Militár na'in 30 konklui ona formasaun primeiru sokorru. Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, hamutuk na'in 30 konklui ona formasaun kona-ba atendimentu primeiru sokorru ne'ebé fasilita husi Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, INSPTL, ba militár sira. Serimónia enserramentu ne'e realiza iha INSPTL Comoro, Dili, sesta-feira, loron 12 fulan Abríl, tinan 2024. Reprezentante Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Koronél Guido Oliveira, lori komandu F-FDTL nia naran, agradese ba Prezidente INSPTL ho estrutura tomak ne'ebé simu no fasilita formasaun ba membru F-FDTL, no espera katak kooperasaun F-FDTL ho INSPTL sei metin liután iha futuru. Komandu, ha'u lori komandu Forsas Armadas nia naran hato'o agradesimentu liuhusi Señora Prezidente INSPTL nian, ho ninia estrutura tomak ne'ebé simu ami-nia membru sira, no mós iha fatin, no mós ba formadores sira tomak. Ami sente ne'e hanesan pasu primeiru ba ita-nia parseiru ba futuru ninian. I hakarak hato'o katak formasaun ida-ne'e la'ós primeiru no la'ós últimu. Formasaun ida-ne'e sei kontinua. Tuirmai sira sei 30, ema na'in 30 sei mai tuir. Maibé hakarak informa ba señór Prezidente, membru sira-ne'e loos duni hanesan señór diretór ohin hatete, sira no skill. Ha'u rekoñese. Mas hakarak hato'o mós katak sira-ne'e, ita bele hatete sira-ne'e bodyguard ou sira-ne'e seguransa autoridade sira-ne'e. Entaun, sira maluk sira husu, tansá maka no skill mai? La'ós ema ne'ebé skill iha uitoan mak sira mai tuir treinamentu. Maibé, hakarak hato'o katak sira-ne'e maka seguransa pesoál, besik liu, 24 horas, hamutuk ho ita-nia autoridade sira. I tanba ida-ne'e maka primeiru grupu 30 pessoas, segundu grupu mós sei mai 30 pessoas. Maibé, se fulan ida, fulan rua, ami tenta sei mai tan. Maibé, señór Prezidente, ami hanoin katak sira iha treinu primeiru sokorru ne'e, kuandu remata, ami sei tama iha treinu avansadu. Ba treinu avansadu ne'e mak sira iha ne'ebé iha profisionalizasaun. Iha fatin hanesan, Prezidente INSPTL, Merita António Armindo Monteiro, sente kontente no onra boot ba INSPTL bele halo servisu ida-ne'e, no papél INSPTL mak formasaun vijilánsia epidemiolójika no laboratóriu de saúde, formasaun ne'e dezeñu mak fó formasaun ba pesoál saúde sira, maibé iha konsiderasaun mós ba F-FDTL ne'ebé hakarak kapasita membru sira. Kontente loos, ne'e onra boot ba Institutu Nasionál de Saúde Públika, para atu bele halo servisu ida-ne'e. Hanesan ohin iha aprezentasaun señora Mary nia hatete dehan katak iha dekretu-lei governu númeru 84 fó biban ba Institutu Nasionál de Saúde Públika atu halo servisu ida-ne'e, formasaun. Formasaun vijilánsia epidemiolójika i laboratóriu de saúde. Ami mós iha laboratóriu de saúde ne'ebé ke koloka iha Institutu Nasionál de Saúde Públika. Maibé ohin loron ne'e ita ko'alia kona-ba formasaun. Hanesan ohin señora Mary dehan, formasaun ida institutu ninian ne'e dezeñu atu forma ami-nia pesoál saúde sira. Maibé iha konsiderasaun espesiál ba F-FDTL, no mós loke oportunidade ba sira seluk ne'ebé hakarak atu kapasita ninia ema sira. La'ós iha tema sira ne'ebé ke komplikadu liu, maibé pelumenus iha tema báziku sira atu bele kapasita ema oinsá hatene atu bele salva ema nia vida iha situasaun ne'ebé ke emerjénsia tebes. Tanba ne'e mak ita-boot sira treinamentu ne'e sira dehan katak basic life support. Agora atu fó skills ba ita-boot sira atu bele iha koñesimentu. Karik iha situasaun ruma ne'ebé ita-boot sira hasoru, rekere ita-boot sira-nia atuasaun saida mak imi tenke halo. Iha Timor ne'e dala barak, kuandu asidente ka kuandu buat ruma, ita gosta ba haree, depois ita halo live, depois ita share iha WhatsApp group sira-ne'e. Loos ka lae? Em vez de ita halo buat ruma. Entaun, ida-ne'e perspetiva ne'ebé ke ita-boot sira tenke muda ona uitoan, depois de hetan treinamentu ida-ne'e. Ha'u hatene imi dehan katak imi la to'o loron lima de'it, tapi la'ós ema saúde, imi oinsá mak ami bele halo. Dali já atu trata atu komprende teoria komplikadu demais karik, durante ne'e sira koko atu esplika sirkulasaun ne'e oinsá, via respiratória ne'e oinsá, lalika atu hatene buat ne'ebé komplikadu, maibé tenke hatene ita ABC, basic. Se A ne'e tenke halo saida, halo ne'e mak tenke loos. Entretantu, formandu segundu tenente Zito Justiano dos Santos Belo agradese ba formandu sira ne'ebé durante ne'e fó an hodi hanorin sira, maske sira-nia skill la'ós médiku ou doutór. Mós haree ba iha Jawa Tengah ninian ba, iha problema uitoan, se funu entaun, ha'u iha ne'e atu fó de'it ha'u-nia obrigadu. Obrigadu, obrigadu ba oportunidade ne'ebé mak fó mai ami na'in-30. Ne'ebé ha'u apresia tebetebes ba iha diresaun saúde ita, husi kuartél jerál ne'ebé maka iha ona kooperasaun ho INSPTL, tanba tuir informasaun ne'ebé maka husi formadór sira fó mai katak ida-ne'e oportunidade primeira vez. Ne'ebé ha'u apresia tebetebes, reprezenta mós iha 30 pessoas formandu sira-nian, apresia tebetebes ba ida-ne'e. Ha'u mós iha biban ne'e hakarak apresia mós ba iha INSPTL, tanba sai ona hanesan uma-na'in ne'ebé mak di'ak, akomoda ami iha durante loron lima ne'e, fó ona fasilidade treinamentu ne'ebé mak di'ak, ami mós hetan koñesimentu barak, ami mós iha hasoru malu ho ami-nia formadór sira ne'ebé maka interesante tebetebes, sira ne'ebé ho enerjia, ho motivasaun di'ak, fó, fahe sira-nia informasaun, fahe sira-nia koñesimentu kona-ba primeiru sokorru nian mai ami, maske iha kondisaun ou situasaun ne'ebé maka hanesan iha kuarta-feira foin lalais, feriadu, mas sira ho sira-nia komitmentu di'ak, fó nafatin treinamentu ba ami. Ida-ne'e ba iha formandu sira, ha'u husu nafatin ba ita-boot sira. Informasaun ne'ebé maka koñesimentu ne'ebé ita simu ohin, sei la hela iha ne'e de'it. Ha'u fiar katak ida rua, la hotu-hotu, mas ida rua ita sei hodi ba iha ita-nia servisu loroloron. Hanesan ajudante kampu, servisu hanesan ajudante kampu, kondutór, no mós hanesan eskolta ba iha komandantes, ofisiais superiores no ofisiais jerais sira. Ida-ne'e hanesan hakmaan, koñesimentu ne'ebé maka hakmaan ona ita-nia responsabilidade ou fó ona ita koñesimentu ba ita wainhira iha kazu emerjénsia ruma akontese. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.